Televidente pa e programa di awe, Herencia di Siglo 20, nos a bishita e Iglesia di Alianza Evangelica den e bario di Norte Saliña. Ta trata aki di e promé iglesia tambe di Aliansa Evangélica aki na Boneiru. Nos a bishitá e iglesia pa kombersá ku Pastor Earl Ressler i su señora Ruby Ressler, ku ta e dos personanan ku komo misionero den kuminsamentu di añanan sinkuenta di siglo pasá, siglo 20, a bin ku e tarea pa introdusí e doktrina òf e religion aki na Boneiru. Nan ta biba na Merka, pero nan ta na Boneiru e dianan aki i nos a probechá pa entrevistá e dos persona aki, e pareha aki ku a topa ku hopi resistensia den e mishon ku nan tabatin pa trese e organisashon òf e grupo religioso aki Boneiru. Promé ku nos bai na e entrevista ku e persona aki, tòg ta bon pa kòrtiku duna un un bista históriko di religionnan na Boneiru. E promé religionnan ku tabata tin na Boneiru tabata religion katóliko i religion protestant. Den añanan 20 a kuminsá bira aktivo na Boneiru tambe e grupo di Adventista i Testigunan di Yehova. I den añanan 50 e grupo Mishon Aliansa Evangélika. Kompañá nos pa kombersá ku Pastor Earl Ressler i tambe su señora, señora Ruby Ressler. Trabou, e promé iglesia ku nan a funda ta esun aki den e bario di Norte Saliña. Mi ta kere ta bon, Minister Ressler, pa nos bai bèk den pasado. Minister a nase na na Merka. Kon bini Minister a bini Boneiru? Nos ta sinti ku Dios ta guiando nos djafó. Originalmente nos a plana bai Venezuela. Nos no tabata sa ku tin un lugar manera Boneiru. Anto tabata hende di Antillas tabata pidi pa hende pa bin pa Boneiru i nan a duna nos nòmber. Tin un storia largu kon nos a yega, ma por fin nos a yega sí. Ma tabata nos mes vision pa sali for Amerika komo misioneronan. Historia ta largu, minister ta bisa. Largu den ki sentido? Tabatin hopi kos interesante den e historia ei? Wel, originalmente den e nos mision, Venezuela ku Colombia ku Antillas tabata konsiderá e mesun lugar komo lugar misionero. I na e konferensia aña 50 tabatin seis pareha ku plana bini den e siguiente 6 luna. Ma tabatin hende, Manuel Winklaar aktualmente, ku tabata trahando na Aruba, a pidi pa hende pa Boneiru. Anda na e konferensia nan a puntra kual di e seis nan bo ke. Wel, un di nan a konosé nos, komo nos a bai na mesun skol, no bon bon, ma el a konosé nos. El a duna nos nòmber. E promé kos ku nos tabata sa, nos ta bai Curaçao pa siña e lenga. Curaçao unda esei ta? Nos a buska un isla den e Antillas, isla Holandes. Pakiko bai na isla Holandes pa siña siña spañol? A nos a sinti ku nan sa kiko nan ta hasi, nos no preokupá. Anto despues nos a haya sa ku nos ta bini na e Antillas. I nos tabata na kas di un minister na Amerika lesa fo'i nos revista ku Boneiru pronto ta haya e prome misioneronan ku nos tabata a pone pa bin na Boneiru. Señor bin ku esei mustra mi kiko esei ta. Mi bisa mi sa. Ora nos yega na Chicago unda e kantor ta nos lo sa. Ora nan a bisa nos splika nos tur kos manera mi bisa awor. Nan a bisa bo no ta obligá di bai Boneiru. Ma nos ta deseá ku bo hasi orashon tokante dje. Mi bisa bon. Ora nos hasi orashon, i mas ku nos hasi orashon, mas sigur nos sinti ku ta Dios su boluntat pa bini aki. Bon, Boneiru ta un lugá diferente ku Merka, ku su mes kultura, su propio idioma. Kon minister a siña papia papiamentu? Ora nos a yega na Aruba, un hende duna nos 20 les den 5 siman. El bisa, "Awor ta bo kuenta." Ora nos a bai bishitá kasnan, hende ku papia papiamentu, nos bisa, "Kiko esei ta? Nos lo skirbi. Esei, nos a skirbi. Haya un lista di palabra, nos a bai kas, trata siña nan. Nos a bai bèk, no ta biaha, por ta kas diferente. I poko poko nos a siña asina. Kon minister a haña Boneiru ora ku minister a yega akinan? Tabata loke minister a spera? Wel, mi sa kiko mi tabata spera, ma di bai a bin di Aruba, Curaçao pa Boneiru e tempu ei tabata manera bo a sali for e stat bini na kunuku. Wel, mi a lanta na kunuku i nos a gusta Boneiru for e kuminsamentu. I algun hende ku lanta den stat, nan no lo gusta Boneiru, pasobra ta muchu ketu pa nan. Ma for e prinsipio nos a gusta. E tempu ta tin koriente kaba na Boneiru, ta tin awa di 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 kranchi òf no? No, Aneke Boka tabatin un baki ku a wanta 10 drums di awa. I nos a pone un drums riba e dak. Nos a pump e awa yena esei el bai den e kushina den e wc. Pa koriente nos tabatin lantera di gas of lampi di kerosin. Por fin nos a haya motor pa nos lusnan i nos no tabatin nos tabatin frijidel di gas nos a bini di Merika kuné. Ma 5 aña despues, ora nos bai biba na Playa Pabao, nos a haya frijidel di koriente, wash machine di koriente, i nos tabatin lus di koriente. O señora, ta un kambio grandi pa un ama di kas yega akinan, akinan tin koriente, tin awa, kompará ku Merka. Kon señora a eksperenshá e tempu ei? Well, actualmente nos no tabata sa kiko pa spera ora nos a yega aki, pero nos ta konformá ku esei. Ora nos nos a biba na Aruba pa kasi 2 aña promé ku nos a bini aki i nos no tabatin koriente ei tampoko, ni, sí, nos tabatin awa, pero no koriente na na kas. I nos a kustumbrá ku esei ku, ya, sende e lusnan di gas gas ora nos ta bira skur i kushiná ku nos a kushiná ku gas na Merka si ku e stof tabata bon. Pero e tabata diferente si pero nos nos tabata spera ku kosnan lo ta diferente ora nos a yega aki. Kon e pueblo di Boneiru a aseptá Minister Ressler, un pueblo ku por bisa katóliko generalmente e tempu ei? Wel, hende en general a aseptá nos bon. Mi tin pa bisa ku ora nos nos bishitá hende pa 3 luna vast sin kuminsá nada. Despues mi a bai na kasnan pa parti literatura i bes en kuando hendenan no sera porta na nos kara. Ora nan a hasi asina lo mi bisa, "Dios bendishoná bo." Ora mi bai bek, nan no a sera porta, nan a bisa, "Esaki ta e hòmber ku bisa Dios bendishoná bo, mihor nos bai poko poko kuné." Ma e pueblo en general a aseptá nos bon. Tabata difísil pa penetrá tòg den pueblo ku ta un pueblo manera mi ta bisa e tempu i sigur kasi 100% katóliko? Wèl, mi no ta kere lo tabatin problema ku e pueblo ma e lidernan religioso a lucha hopi kontra nos i nan a spanta e hendenan. Tin un señorita ku bin na nos kas kasi tur anochi tabata ei. I nan a yam'e pa vários bia ora el a bai bishitá e lider di su iglesia. E no tabata ke bin serka nos kas mas, e tabata di miedu. I en general nan a trata spanta hende. Nos tabata un culto, segun nan wowo, siña un religion falso. Y mi por comprende con nan a sinti. Ken tabata e prome persona na Boneiru ku a kombertí den e iglesia aki, den e mishon ku minister a bin kuné? Wel, e prome tabata un señorita di Nikiboko. El a bin traha na nos kas, e tabatin dieskuater aña, i el a haya dos yu kaba. E tabata hopi tímido, papia masha poko. A bisa, Sí, señora. No, señora. Kasi esei tabata su kombersashon. Ma un dia el a aspetá Cristo, sí. Despues un tempu el a bai atras, ma despues añanan el a bin bèk i a keda fiel te ora el a muri. E minister a biba promé den bario di Nikiboko, no? Tòg e promé iglesia no a bin den Nikiboko. Dikon? Wèl, nos nos tabata den servisio na na nos kas na Nikiboko. Semper ora nos kuminsá nos tabatin ora nos tabata ei. Ma nos a sinti ku Nort Saliña tabata mas habrí. Mas habrí? Tòg tòg Nort Saliña ta konosí hopi bia komo un bario será, ku no ta laga otro hendenan bini den dje fásil. O kon kon minister ta splika ku tòg e tabata habrí? Wel, pa kuminsá nos ta den un bishita un kas aki. Nos a konosé e kas komo kas pober. Tabata tempu di Pasku i nos a prepará algun paki di mango kosina pa e mucha den tempu di Pasku. Tabatin algun sobrá i komo nan tabatin hopi mucha nos a trese algun. Wel, e ora mi tabata ei mi a lesa un skritura, hasi orashon. E hòmber bisa mi, Ke un kopia di e orashon? Mi bisa, Mi por duna. Mi bisa, Ora mi hasi orashon, mi ta papia ku Dios, meskos ku mi ta papia ku Señor. Wel, el a pidi si nos por bini bèk, siña moshinan òf kualker kos. Wel, anyhow, nos a bai bèk e siguiente siman pa un klas di muchanan. Nos tabata e tres siman sin, wel, frankamente, pastor a sa. E di kuater siman e tabata pasa rond trata spanta e muchanan, ma e klas a bai bon. Mi a papia ku ne afó un tempu, ma e siguiente siman el a bai tur dia bishitá e señora. No un biaha pa dia, ma biaha tras biaha. Te nos a bini e di sinku siman e tabata tur spanta, el a bisa, Mi no ke kaba ku e klas, ma mi por wanta esaki. Wèl, nos a tende di un un kas ku tabata pa bende, kas na nort ku tabata di e famia Anthony antes, kas ku tabatin dak di palo di mishi. Nos a kumpra pa 500 florin. I nos a plancha paden drechi i mi a pasa tur lugar rond aki i tabatin basta interes. Ma mesun nos mi pasa djaweves, djabierna, djasabra pastor a bai ku algun mucha duna un papel trata spanta nan nan lo perde nan fe santo i no mester bin na nos servisio. Wel nos a trese algun hende di djafó aki djadomingo mainta tabatin hopi hende parando pafó ma nan tabatin miedo pa drenta. Nos tabata aki tres luna, mi ta kere si niun hende di Noord Salini bin. Tòg nos tabata sa ku tin hende ku tin hamber, ku tin deseo. Wèl, nos a hasi hopi orashon, anto ketu asina mi djis bishitá kasnan ku mi tabata sa tin hopi interes. Nos a anunsiá un servisio, kende tabata un djabièrnè anochi, den siman alomenos. Wel, ora yega, mi un hende te, ma poco minuut despues un pareha bin, nan a sigui bin te. Si mi no ekiboká nos tabata den banda di 25 hende den e servisio. I nan, ora nos a terminá, nan tabata ke sigui. Ki dia atrobe? Wel, nos a sigui kada siman asina. Anto tabatin hopi interes, e tabata bai hopi bon. Anto nos a bai Merika pa un aña, tabata famia ku bin tuma nos lugar. I mi a pidi e si ora nos bolbe, si e por bin Boneiru bek yuda mi lanta un iglesia. El a bisa, Wel, si mi ta aki un aña mi ke hasi e ora mi ta aki. Wel, el a lanta e lugar aki. Tabata casi cla djis manera nos a pone e tegels na e flur, poco cos asina, ora mi bolbe. Anto luna di juli aña 56 nos a habri e iglesia, sin sa kico pa spera. Ma el a bai bon. Djadomingo mainta nan tabata poco mas spanta tur hende por mira nan bini anochi. Nan por bini sin hendenan sa. I regularmente nos ta di mas o menos 30, 35 hende nochi. O pastor a sigui bishita of sigui spioná e iglesia aki? Al den e principio no, ma ora e trabao a cuminsa aumenta si. Mi mi recordo un bia nos taba den un siman di servicio nan mi a comida un amigo di mi. Pa duna e predikashi. I semper mucha hòmbernan para na e porta i mi bisa nan, E ta bon si boso te basta ku no bin na e banda ku stroba hendenan. I nan a respetá mi palabra. Wèl, un anochi e pastor a bin i el a wak aki, a wak banda, bai atras, trata spanta hende. I por fin el a bai. Mi a kombid'é pa drenta, el a bisa no. Anto mi tabata pensa hasi orashon kiko mi ta hasi si e bolbe. Poko nochi despues el a bolbe, park su outo fo'i i mi a djis kaba di guia e serbishi. Mi amigu tabata kla pa prediká, mi a bai na porta manera mi tabata tin kustumber di hasi serka mucha hòmbernan. Anda el a kuminsá bini na iglesia, mi a bai konta kuné parti meimei. Mi bisa, Bo ta hopi bon bini pa bini na iglesia, bon ta drenta gosa servisio ku nos. No! Mi a kòrta asina anto bisa, Sigur nos lo ta kontentu pa bo bini. No! Anto mi bisa, Wèl, si pastor bini pa un otro motibu, mihor bo no bai mas serka iglesia. A wak mi un rato bini serka iglesia, anto mi a bisa ku kariño, ma firme, mi bisa, Pastor, bo tende mi? El wak mi un rato, el a bira i el a bai. El duna predikashi djadumingu kon mi a saki for aki, ma pa mi parti, nos no a bringa kontra pastornan, ma semper mi bisa ora bo trapa riba bo pia bo tin pa grita. Ta komprendé? I esei tabata e manera ku mi a traha ku nan, mi no tabata kontra nan. Solamente ora nan a bin kontra nos, anto mi mester defendé nos mes. Eseinan ta e pastornan katóliko. Kon tabata pará ku relashon ku otro gruponan ta tin e tempu ya kaba na Boneiru, e protestantnan, ta tin atventista i Testigunan di Jehova? Minister Hester no tabatin kontakto ku e gruponan ei? Wèl, algun si. Nan a traha na un manera diferente. Por ehèmpel, ora nos lanta e tent na Rincon, E semana ei e Testigonan di Jehova cuminsa bishita e banda. Nan a bai na un cunucu ora Miguel Anthony tabata carga awa y nan a bisa cu nan ta hende di e tent. Nan el a puntra nan tocante predicashi tur cos di nochi prome, nan no por a contesta. El a bisa, Boso no ta di e tent. Al mes ora cu E Adventistanan a mira ku nos ta bai na rincon nan a kumsa lucha purá asina nan lanta iglesia i mi sa kon e ta bai awor ma for e tempu ku mi por korda nunka el a bai muchu bon. Prome kos nan no tin un bon lugar pretá na kasnan semper nan tabatin problema ku e kasnan i ma Nan a wak nos, lugarnan ku nos a bai, nan a bai, pensando ku si hendenan ta aseptá nos, nan lo aseptá nan. I tin ora mi a topa ku nan den un kas òf otro. Protestantnan si no ta tin kontakto? Den e prinsipio ora nos tabata aki, Domi, no, esun promé. El a spierta nos hopi. I promé ku nos tabata den serbishinan, semper nos a bai na nan serbishinan. I mi mester bisa ku el a trata animá nos. E tabata atras di nos. a gosa ora el a mira nos progresá. I esun ku sigui e no ta animá nos manera e promé, ma nos no tabatin desunion kuné.